Адӕмон фронты раззагдӕртӕ ӕмӕ сӕ фӕсивӕдон къорд ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕм. Кӕцыдӕрты дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уырдӕм ныр сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ зӕрдӕрайгӕйӕ цӕуынц. Фӕлӕ Кутузовы номыл ӕмӕ Владикавказскӕйы уынгты цы хъазӕн фӕзтӕ ис, уыдон ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Тӕссаг сӕм у хӕстӕг бацӕуын дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Все, что в наших силах, все, что есть, да, даже приходится из подручного материала что-то делать. Ӕртӕ мӕйы размӕ Черняховскийы номыл уынджы спортивон фӕзы уавӕр уыд хуыздӕрхъуаг. Ныр ын йӕ алывӕрстӕ ӕрӕхгӕдтой, сног ын кодтой йӕ дӕллаг хай дӕр, фӕзынд дзы ног спортивон гӕрзтӕ дӕр, сахуырстой футболон воротӕтӕ, сӕвӕрдтой дзы баскетболӕй хъазӕн уартытӕ. Уӕдӕ йын йӕ алывӕрстӕм дӕр базылдысты, саив сӕ кодтой. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр февралы мӕйы бакодта куыстуат «Спецэкосервис». Ам зӕрдӕхсаинаг у ныр ӕрмӕстдӕр бырӕттӕ йӕ алыварс кӕй ис, уый. Те обращения, которые у нас были сделаны, и заявки от местных жителей, от телевидения, от администрации, мы на него отреагировали и эту площадку привели в надлежащий порядок. Просьба, чтобы те усилия, которые мы приняли на восстановление детской игровой площадки, чтобы наши труды, ну, как бы сказать, не были испорченными. Вот. Если есть уже у жильцов ближайших домов, провести бы хотя бы там субботник и привести эту же территорию в надлежащий порядок. Ӕндӕр уавӕр ис Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы спортивон фӕз. Ам фӕзы уӕлцъар заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Гӕрӕн дӕр уӕдӕ афтӕ. Раст ма цы ӕфсӕйнӕгтӕй конд у, уыдон дзы хъилтӕй лӕууынц. Спортивон гӕрзтӕ дӕр сты ивинаг. Ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, афтӕмӕй та фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ноджы ма иу хъуыддаг, сывӕллӕтты хъазӕн фӕзӕн йӕ тӕккӕ сӕрмӕ электрон тыхы телтӕ, уыдонӕй дӕр тас у. Мӕн ӕртастам Владикавказский уынджы, ам та, мӕнмӕ гӕсгӕ, площадкӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕвзӕр уавӕры у. Мӕнӕ капиталон цалцӕг хъуаг у, ӕмӕ мӕнӕ немӕ администрацийы кусӕг дӕр и, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй уыны, сразы йыл и, ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн ууыл. Ӕр мӕ бон ма зӕгъын у, мӕнӕ ам сабитӕ фӕхъазынц, ӕмӕ йӕ сӕрмӕ цӕуы мӕнӕ телтӕ, электричествойы телтӕ, ӕмӕ афтӕ дӕр хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ ардыгӕй ацы лини хъӕуы айсын, цӕмӕй иу гыццыл ӕддӕдӕр цӕуа, цӕмӕй дымгӕты кӕнӕ исты ахӕм рӕстӕджы йӕ бон у рхауын. Бӕлӕстӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕхсӕст не сты, ӕмӕ къалиутӕн сӕ бон у рхауын ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ йӕ бон у фыдбылыз саразын. Ӕмӕ йомӕ дӕр хъӕуы цӕст фӕдарын ӕмӕ йӕ сраст кӕнын, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ сӕ цардӕн мацӕмӕй тӕссаг уой, уый тыххӕй. Адӕмон фронты раззагдӕртӕ аиппытӕ сӕхимӕ фӕнысан кодтой, тагъд рӕстӕджы сӕ аиуварс кӕндзысты. По этой площадке Владикавказская 55 будет произведены замена цокольной части на влагостойкую фанеру финскую. Дальше будет смонтированы и демонтированы, это верхняя часть ограждения, сеткой, евросеткой. Также будут производиться здесь сварочные работы, которые, ну, необходимы для усиления стоек, которые идут по периметру. И будут произведены покрасочные работы. Ацы басгӕрстытӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Безопасность детства»-йы фӕлгӕты. Адӕмон фронты раззагдӕртӕ ӕмӕ сӕ фӕсивӕдон къорд бабӕрӕг кодтой ӕртӕ ахӕм фӕзы. Уыдонӕй иу уыд Кутузовы номыл уынджы 83-ӕм хӕдзары. Уый дӕр у тӕссаг уавӕры. Ацы зӕххы хай дӕр бахӕсдзысты бындурон цалцӕджы программӕмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕйраг у ӕдас цардыуаг. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.